Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dia bendishoná na Tur ku ta sintonisá nos awe meinta, mi kier a bisa bo pa no duda ningun momentu so pa komuniká ku nos i laga nos sa ku kua medio abo lo por kontribuí kuné pa yuda nos sigui kompartí e Palabra di Dios. Awe nos ta na 18 di novèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta E Mona Lisa ta tristu. Mi kier invitá bo pa nos kuminsá ku orashon. Nos Tata ku ta biba den alturan di shelu, Señor, nos ta gradisí bo pa e privilegio ku nos tin tur dia pa studia bo Palabra. Yuda nos pa nos por warda bo palabranan den nos kurason i pa nan por reflehá den nos bida pa duna amor na otronan, o Señor. Yuda nos pa nos no warda bo palabra pa nos so, pero pa nos por kompartié tambe ku esnan rondó di nos. Papia ku nos, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Daniel, kapítulo tres, versíkulo diesnuebe. E ora ei, Nabukodonosor a yena ku furia, i e ekspreshon di su kara a kambia pa ku Sadrak, Mesak i Abednego. El a kontestá dor di duna òrdu pa hasi e fòrnu shete bia mas kayente ku kustumber. Di tur e pinturanan di e Renaissance italiano, un di esnan mas famoso ta La Gioconda, e potrèt di Mona Lisa ku Leonardo da Vinci a pinta na diesinku sero tres, ku ta wòrdu eksibí den e Louvre Museo di Paris, Fransia. E kos úniko di e pintura akí ta e sonrisa misterioso di Mona Lisa ku ta duna su kara un mirada misterioso i ku a ponele meresé e interpretashonnan di mas sutil i ku en realidat ningun hende tabata kapas na imitá den e míles di kopia ku a wòrdu trahá di dje. Algun aña pasá den un kompetensia di pelíkula korto e ganador tabata un pelíkula produsí dor di televishon spañó E Mona Lisa ta tristu. E skirbidó di senario kier a krea algu chistoso riba e situashon ku humanidat tabata konfrontando pa motibu di a pèrdè e abilidat pa sonreí. Un dia, e guardia di Louvre ku tabata enkargá ku e sala kaminda e pintura ta wòrdu opservá, a ripará ku asombro ku e muhé su sonrisa a desaparesé, i na lugá di e sonrisa tabata tin un horibel ekspreshon di tristesa. Na promé instante, a kere ku e pintura original a wòrdu hòrtá i na su lugá a pone un mal reprodukshon, pero nò, e pintura tabata esun original. No tabata un fenómeno kímiko ku a brua e kolónan. E perpleksidat di e téknikonan a oumentá ora ku notisia a kuminsá kore ku tur e kopianan eksistente den tur e museonan den mundu, e Mona Lisa a pèrdè su sonrisa a kambio di un mirada di tristesa. Finalmente, e evento straño aki a wòrdu interpretá komo un reflekshon di e realidat di e sosiedat, humanidat a pèrdè e abilidat di sonreí. Anto a yama un reunion internashonal na London ku representantenan for di rònt mundu. Einan, dilanti e famoso Big Ben, miéntras ku e oloshi tabata bati 12 or, e hendenan reuní mester a kibra e fuku di tristesa dor di sonreí ku otro. Pero apesar di e esfuerso hasí, ningun hende por a sonreí, hasiendo e intento den un ekspreshon di karanan horibel i den yoramentu. E oloshi a sigui bati i ora ku el a alkansá e último sla, un kataklismo a sosodé ku a destruí e planeta. E fikshon di e pelíkula aki tin algun paresido ku e profesia di miedu en general den fin di tempu. Esaki ta un di e gran tragedianan di nos bida ku ta bai asina rápido. Mi kerida dama i mi kerido kabayero. Pero Skritura ta bisa nos den e buki di Promé Tesalonisensenan sinku, versíkulo dieseis, Regosihá semper. I nos sa dikon Dios ta bisa nos regosihá, pasobra e goso den Señor esei ta nos fortalesa. Laga nos resa. Tata Santu, ta hopi tristu pa mira tur e tragedianan den e mundu aki tuma lugá. Tin algun di nos ku no por ni hari mas. Tin algun di nos ku ta muriendo di tristesa, di doló, di depreshon. Tin miedu tur kaminda, Señor, miedu ku ta hòrta nos goso. Yena nos awe meinta ku bo goso, Tata. Laga nos regosihá semper den bo. Ta nos orashon Den e nomber di Hesus. Amen. Un bunita meditashon awe meinta i mi ke kòrda bo pa no laga tristesa wòrdu mirá riba bo kara. Smile, sonreí. Tin un Dios den shelu. Tin un Dios riba nos kabes. Un dia bendishoná pa bo. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.